babari haro. Udah dedi jawab pangisan apa tegu karena 20 sabaluna kata tangan dan nikaku tuan anak punyo. Kalah agui koda oi bakan akan adek meja di muko bana nana minta anyo oi dek bangisan yo kawan-kawan tengah malamku oi bara banada inge kumandan oi dek anak buah de danaro tak kicuaduo de anak buah da tak kicuaduo. Aku alang menyembah ayah menyugung bangannya bau otabang indah siang indah malam sakandang ayam ada hilang. Aku alang menyembah ayah menyugung bangannya bau otabang indah siang indah malam sakandang ayam ada hilang. De abang isan ma Allah tamanuang indah di badan ada oi pangananyo dau jangan mila pulang pulo pangananyo oi pado kita dah bau lam jantuang carinan lain oi kagantinyo pado lamo-lamo bak candoiko udah di si kumbang lai ado manyumbang nyo indah ajak tadi di mahati indah kaibo laba lain mului jo hati bahkan dak lagu iko bagurau ganti baganti ko iyo nang sabananyo sampayan lah kini-kini. Sahabat tarin lain nama rusuh nama came bana dek tukang wayak kabake ketua umum IKSB bana tentunya Bang Edi Sukumbang tasabui nama batigo anak dendang itu nan lai padusi nan ma lai lai cocok jadinya nang kedua dek Bang Edi tolong jadi mana dek Bang Edi kamu koh ya. Ya lanjut lagu depan jangan nan ketiga kok pilih adek Bang Edi nan ketiga nan mana cocok dapat tiga kok ya. Lanjut kalah agui koda lah di dendangan batamu juoneda oi mangkoelo oi bacarai panjang ada oi di buenyo ko iyo Bang Edi kabatam buah makan cubola dek daedi oi bare solo indah ajo sambaneda kalam maju aku alang menyembah ayah menyugung guangannya bau otabang indah siang indah malam sakandang ayam ada hilang dan dia tela bagoyang-goyang rancak bagoyang tagak kasihku ibu awaanan bujang-bujang piti hapi taraga atibo.
Dudu ladai di hoi di nanelo indah alam modai di si kumbang gurau salasai de abang isan lasaki hoi kapalonyo pado jauh dai di pai ka Solo elo melah gitu ka sungai Patai makan patai mata-mata oi lama juo apa teh gula gala-gala udang ujang amiba itu pulo disuruh dae di Bakanda jogalak sajo di bayianyo disuruh Pak Ketua Bakanda jogalak nan di bayianyo. Hop, sabata masuk pulau SMS nyo Pak Edi ke bakai tukang oyak tai usah aruk panah patai dulu sebab kan baan begitu nomor urut ketiga patai di Bang Edi laikan nomor patai malah gini kau ya bapantun Bang Edi di sikoh dengar de patai jale-jale buki api jalan ke guguk kubang pipi di kidah jalan elok kahiliah mela dahulu jika mani tai jalan langsung diragua nyampang pai usah dimuntahkan bok bak pikir de patai mela dahulu baik itu benar pasal Bang Edi sikumbang malah gini kau ya lanjut lagu di pajang jo. Jadi katiku ketua biala indah biar marando tagang dan sampai mati dah ujang ami jodenai kok lain namu oi di mahati bangkuri indah karusa kalau baknan ko bangisan agak nyokini mangade rantau kanduang udah pa jauh abang nanden nalata manuang antapo nandikananyo pado kito baulam jantuang iyo bapisah kau penyo udah ujang ami jodaeri baduo barat dia kironyo kok lahiran cak lakini pado di nanti lamo-lamo terima kasih yalah 8 jam pulau ke lagunya Alang Panyembah kita kek jokan